Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 8 June 2022. Tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu, ndipo pa tsiku la lero mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu, 1 Mafumu mutu 8, kuyambira ndime ya 20 kulekeza ndime ya 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Thoko Phiri kuchokera ku St Mathias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Mateyu, Mateyu mutu 5, kuyambira ndime ya 17 kulekeza ndime ya 19. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Parish mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku loyamba la Mafumu, 1 Mafumu mutu 18, ndime ya 20 kulekeza 39. Pamenepo Ahabu adatumiza mawu kwa onse a ku Israeli, ndipo adasonkhanitsa aneneri a Baala ku phiri la Karimeli. Eliya adasendera pafupi ndi anthu onsewo, nawafunsa kuti, "Kodi mudzakhala anthu a mitima iwiri mpaka liti? Ngati Chauta ndiye Mulungu, msateni, koma ngati Baala ndiye Mulungu, satani iyeyo." Anthuwo sadamuyankhe ndi liwu limodzi lomwe. Tsono Eliya adawuza anthu aja kuti, "Ine ndasala ndekha mwa aneneri a Chauta, koma aneneri a Baala alipo 450 pamodzi. Bwerani ndi ng'ombe zamphongo ziwiri. Iwo asankhepo okha ng'ombe imodzi ndipo ayidule nthulinthuli ndi kuziyika pa nkhuni nthulizo, koma asasonkhepo moto ayi. Inenso ndidula ng'ombe inayo nthulinthuli ndi kuyikanso nthulizo pa nkhuni, koma osasonkhapo moto ayi. Inu mutame dzina la mulungu wanu mopemba, inenso nditama dzina la Chauta mopemba. Tsono Mulungu amene ayankhe potumiza moto, ameneyo ndiyedi Mulungu." Pamenepo anthu onsewo adati, "Ayi, mwanena bwino." Tsono Eliya adawuza aneneri a Baala aja kuti, "Yambani ndinu. Sankhulani ng'ombe yamphongo imodzi, muyikonze, poti mwachuluka. Tsono mutame dzina la mulungu wanu mopemba, koma musasonkhe moto ayi." Iwowo adatenga ng'ombe yamphongo imene adawapasa nayipha. Tsono adatama dzina la Baala mopemba kuyambira mmawa mpaka masana, ponena kuti, "Inu a Baala, tiyankheni ife." Aneneri a Baala aja ankalumphalumpha movina kuzungulira guwa limene adamangalo, koma sipadamveke ndi liwu lomwe, panalibe woyankha. Tsono nthawi yamasana ndithu Eliya adayamba kuwaseka, nawawuza kuti, "Fuulani kwambiri, suja mukuti iyeyu ndiye mulungu? Mwina mwaketu watanganidwa, kapena wapita kwina kukadzithandiza, kapena ali pa ulendo, kaya kapena ali mtulo. Ndiye kamudzusenitu." Aneneri a Baalawo ankafuula kwambiri, nazichekacheka ndi malupanga ndi mipeni posata miyambo yawo, mpaka magazi chuchuchu m'mabalawo. Dzuwa litapendeka, adakhala akulankhulabe mopemba kufikira nthawi yopereka nsembe itakwana. Komabe kunali zii, osamveka ndi liwu lomwe. Panalibe woyankha, panalibe ndi mmodzi yemwe wosamalako zimenezo. Pamenepo Eliya adawuza anthu onse aja kuti, "Senderani pafupi ndi ine." Anthu onsewo adasenderadi kwa iyeyo. Tsono Eliya adakonza guwa la Chauta limene linali litagwetsedwa. Adatenga miyala 12 posata chiwerengero cha mafuko ana a Yakobe amene Chauta adamuwuza kuti dzina lake lidzakhala Israeli. Ndi miyalayo adamangira guwa lotamandirapo Chauta. Tsono adakumba ngalande kuzungulira guwalo. Kukula kwa ngalandeyo kunali ngati molowa misuko inayi ya madzi. Adayika nkhuni zija m'malo mwake, nadula ng'ombe ija nthulinthuli, kuyika nthulizo pa nkhunipo. Pambuyo pake adawuza anthu kuti, "Dzazani misuko inayi ndi madzi, muwathire pa nyama ya nsembeyo ndi pa nkhunizo." Ndipo adawuza kuti, "Bwerezaninso kachiwiri." Anthu aja adathiranso madziwo kachiwiri. Adawawuzanso kuti, "Thiraninso kachitatu." Nateronso kachitatu. Madziwo adasendera kuzungulira guwalo, nadzaza ngalande yonse. Itakwana nthawi yake yopereka nsembe, mneneri Eliya adasendera pafupi ndi guwa nati, "Inu Chauta Mulungu wa Abrahamu, Isaki ndi Israeli, lero zidziwike kuti inuyo ndinu Mulungu m'dziko la Israeli, ndipo kuti ine ndine mtumiki wanu, ndiponso kuti ndachita zonsezi chifukwa mwanena ndinu. Mundiyankhe, inu Chauta, mundiyankhe, kuti anthu awa adziwe kuti inu Chauta ndinu Mulungu, ndipo kuti atembenuke mtima." Pomwepo moto wa Chauta udagwa, nunyekesa nsembe yopserezayo, nkhunizo, miyala ija ndi dothi lomwe. Motowo udaphwesa ndi madzi omwe amene anali m'ngalande aja. Tsono anthu ataona zimenezo adadzigwetsa pansi nanena mokweza kuti, "Chauta ndiyedi Mulungu, Chauta ndiyedi Mulungu." Mawu a Ambuye. La mungadalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Musamaganiza kuti ndidadzathetsa malamulo a Mose ndiponso zophunzitsa za aneneri. Inetu sindadzere kudzawathetsa, koma kudzawafikitsa pake penipeni. Ndithu ndikunenetsa kuti thambo ndi dziko lapansi zisanathe, sipadzachoka kalemba kakang'ono komwe kapena kankhodolera pa malembowo, mpaka zonse zitachitika. Choncho aliyense wonyozera limodzi mwa malamulo amenewa, ngakhale laling'ono chotani, nkumaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wang'ono ndithu mu ufumu wakumwamba. Koma aliyense amene amawatsata nkumaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wamkulu mu ufumu wakumwamba." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Muyenda ndi maganizo awiri mpaka liti? Muyenda njira ziwiri mpaka liti? Ili ndi funso limene mneneri Eliya ali kufunsa Aisraeli ndi ena onse pakuona pamene tsopano afika. Ndipo mbiri ya Aisraeli pena imakhala yoseketsa, pena yomvetsa chisoni, maka ukamalingalira chiyambi ndi pamene iwo afika komanso kumene iwo anali kupita potengera malingaliro a Mulungu wawo. Aisraeli ndi amodzi mwa anthu okondweredwa pa dziko lapansi amene Mulungu adawapatula nawasankha ndipo nawapulumutsa mu ukapolo, ndipo Mulungu anadzionetsera kwa iwo mofulumira kwambiri zedi. Ndipo pachiyambi pomwe iwo eni anali kukhulupirira kuti Mulungu wawo ndi mmodzi. Koma tiona nkupita kwa nthawi kuti nthawi zina amakhala pamaso pa Ambuye Mulungu, nthawi zina nathawa. Ndipo zimene ali kufunsa apa mneneri Eliya akufunsa kamba ka zimenezo, kuti iyi ndi nthawi imene mu mzindamu zinthu zafika poyipa. Mukudziwa bwino lomwe kuti apa tikulimbana kwambiri ndi nkhani ya Ahabu komanso mkazi wake uja Jezebelo, amene tsopano mwafika zipembedzo zina m'mudzi mwawo kamba ka Jezebel. Ndipo tsopano anthu ambiri akuoneka agawukira ndipo athamangira kobasi ku zipembedzo zimenezi. Mneneri Eliya kunali ngati kufuna kuwathandiza anthu aja kumvetsa kumene achokera ndi kuwakumbutsanso Mulungu wawo mmodzi weniweni kuti ndi uti. Ndiye tiona nkhani yonseyi yoseketsa kwambiri imene yachitika m'mawu oyamba aja, koma yothandiza ife tonse kumvetsa mphamvu za Ambuye Mulungu komanso Mulungu weniweni m'moyo, ndi kutithandiza kukhala ndi chisankho chimodzi ndi kutsatira chisankho chimenecho m'moyo wathu. Kodi mudzayenda ndi maganizo awiri mpaka naliti? Ndimati ndibwereke, mundilole koyamba mawu amene mneneri Yeremiya adayankhulapo. Yeremiya 20 ndime ya 7 adanena kuti, mwandipusitsa Ambuye, ndipo ndapusadi. Nzoonadi ngati ife Akhristu, mwina ena mwa ife m'maganizidwe athu pakuyamba komanso pakukhala mu Chikhristu, pakulimbikira mu Chikhristu, timadzitenga nganena kuti sitingakumane ndi mavuto. Ife mavuto sangatigwere, ndine wake wokhulupirira, ayi ndine wansembe, ayi ndine bishopu, ayi ndine mkhristu wotamandika, ayi ndine mtsogoleri. Kamba ka maudindo komanso kamba ka Chikhristu chimene tili, ena mwa ife timaona ngatona kuti masautso sayikunena kubwera m'moyo wathu. Ndipo akabwera masautso aja timakhala anthu odabwitsidwa kwambiri. Ndi mwinanso anthu ena pakutiona pena amabweranso kumadzatiseka, kamene zidali mneneri Yeremiya nthawi imeneyo, kuti chikhulupiriro chako sichinakuthandize. Ndi kamba ka chimene chija maganizo amenewo akunena kuti chikhulupiriro changa chandipusitsa amabweradi. Ndi kamba ka zimene zija timayamba kuthawa pamaso pa Ambuye Mulungu. Timaona kunena kuti apa ndiye ndapusa, ndimakhulupirira Ambuye Mulungu, ndinapereka nthawi yanga yonse kwa Ambuye Mulungu, koma taonaninso matenda, taonaninso imfa, taonaninso umphawi, taonaninso chitonzo, taonaninso izi ndizi zimene zimakhala zikubwera tsopano m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndiye ndikusangalatsa ndi uthenga wabwino umene Ambuye Mulungu akuyankhula momveka bwinonso. Sindinabwere kudzathetsa zinthu ngati zimenezo kapena malamulo a Mose, ayi, koma kudzafikitsa pake penipeni. Abale anga okondeka, inde pakukhala anthu pano pa dziko mavuto adzabweranso. Kaya ndinu Akhristu, kaya mmalimbikira chotani, kaya mmapemphera kwambiri motani, mavuto adzabweranso ndithu, mwinanso mowirikizanso kuposa chigawenga chimene chikungodziyendera kunjako. Inu pakukhala Mkhristu amene mufuna kubweretsa kuwala, muyembekezenso mavuto m'moyo wanu amene adzabwera kambaso ka chikhulupiriro chanu. Vuto lakulu limene lidzabwera nkuti ndife tomwe anthu pamene takumanso ndi mavuto ngati amenewa timayamba kuyenda pawiri pawiri. Lero muli pano mtchalitchi mukupemphera zabwino kwa basi zofunikira. Tikangochoka pano ena mwa ife tikuyamba kulowa mtchire kukazitemera mphini ndi zina zotero. Ena mwa ife tilandira Ukaristiya lero pano zabwino kwa basi, koma tikangochoka pano tikuyamba kupita kudumpha kuma fellowship, kuma overnight ndi zina zotero. Tili pano kupembedza limodzi, kupanga nsembe ya misa limodzi kuti Ambuye Mulungu atithandize, koma ina tikangochoka pano tikuyamba kulowera ku zinthu zina, makhalidwe ena ena aja aja amatisambitsa mthupi lathu lomwe aja ati kuti tipeze chozizwa m'moyo wathu, tikalowerera kumeneko. Mudzayenda pawiri pawiri mpaka naliti? Mudzakhala ndi maganizo awiriawiri mpaka naliti? Tikaona bwino lomwe kwina konse kumene timakhala tikupita kuja sikumatipindulira nkomwe ayi, kumangoonjezera mavuto. Inu mukatenga zinthu zina zija kuzitemera mthupi mwanu, mukapita kwa ena aja kukazivutitsa kudumpha apo ndi apo, musaone ngati mulandira solution kapena yankho ku mavuto anu. Aa, mumanzionjezeranso. Ndipo mwina mpaka ino anthu ena pakali pano atengerapo mwayi omabwera ndi zinthu zawo zochuluka zotinamizanso ife tomwe. Nzomvetsa chisoni zimene zamvekanso pakali pano, tambogulitsa zala zathu kufuna kuti tichotse umphawi pa moyo wathu, mungonjezeranso mavuto. Gulitsani zalazo zithe ndithu, koma ndi mavuto amene mukudziyitanira mmoyo wanu. Musaone ngati umphawi utha kamba ka chimenecho, palibe zimenezo. Pamene muonjezerenso mavuto mmoyo wanu. Musagulitse zala zokha, mugulitsenso mutu omwewo, mwina mulandira mabiliyoni tsopano. Koma nkhani kunena kuti mudzayenda pawiri pawiri mpaka naliti? Sankhani Mulungu wanu amene mukumudziwa chiyambi, wakufikitsani pamene muli, wakuthandizirani kupeza zimene muli, ndiye mweyo ndithu sadzakusiyani mmoyo wanutu. Mavuto mudzakumana nawo, koma mudzadutsa mavuto amenewo ndi chimwemwe, mudzadutsa masautso amenewo mosangalala, mudzadutsa matemberero kapena chinyoso chimene mwalandiracho pakali panopo mwaubwino, pakuti muli pamaso pa Ambuye Mulungu. Nditi munthu wakoza Eliya pakutithandizira kumvetsa kuti zinazi timanzivuta nkutaya nthawi. Usatenge chakwaipa kuti ikhale solution ku mavuto ako pa tsiku la lero, uwonjezera mavuto mmoyo wako. Ambuye Mulungu atithandizire ife tonse kukhazikika pamaso pa Iye, osathawaso, koma kuchita kufuna kwa Iye mweyo, kuti chipulumutso chathu madatikonzera tichilandire. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song